Man jada wajada. Barang siapa bersungguh-sungguh, maka dia akan mendapatkan kesuksesan. Man shobaru dijufairu. Barang siapa yang bersabar, maka dia akan beruntung. الشبر يُعِينُ على كل أمل. Kesabaran itu akan menolong segala pekerjaan. جريب ولاهج تكون عارفا. Cobalah dan perhatikanlah, niscaya kau jadi orang yang tahu. العقل السليم في الجسم السليم. Akal yang sehat itu terletak pada badan yang sehat. لي الحق ولو كان مرون. Katakanlah kebenaran itu walaupun pahit. إذا تم العقل قل القلق. Apabila akal seseorang telah sempurna maka sedikitlah bicaranya. خير الناس أحسنهم خلق وأنفعهم لناس. Sebaik-baik manusia adalah yang terbaik budi pekertinya dan yang paling bermanfaat bagi manusia lainnya. الاتحاد أساس النجاح. Persatuan adalah pangkal keberhasilan. بعده اليوم خوار من دجاجات الغد. Telur hari ini lebih baik daripada ayam esok hari. السيرف بالأدب لا بالنصب. Kemuliaan itu karena adab kesopanan, budi pekerti, bukan karena keturunan. الشبر كالشبر مر في عمد قطح. لكن أواقبه أحلى من عال أسالي. Kesabaran itu seperti buah sabir, sejenis tanaman obat yang rasanya pahit. Akan tetapi hasil yang didapatkan setelahnya lebih manis daripada madu. أعفة عال علمي النسيان. Penyakit ilmu adalah lupa. لو لا عال علم لكان الناس كأعال بهائم. Seandainya tiada berilmu niscaya manusia itu seperti binatang. خوار جليس في عاء الزمان كتعبون. Sebaik-baik teman duduk pada setiap waktu adalah buku. عال علم شهد وكتعبة قيده. قيد شيودك بالهبال عال واتسقتي. Ilmu itu seperti hewan buruan sedangkan tulisan adalah tali ikatannya. Maka ikatlah hewan gembalamu dengan tali yang kuat. أتعلم في شبري كنقص ألا الهجر. Belajar di waktu kecil bagaikan mengukir di atas batu. العلم بلا أمال كالشجر بلا ثمر. Ilmu tanpa amal atau praktek, seperti pohon yang tidak berbuah. من لم يرزق دزل التعلم ساعة. تجرؤ دزل عال جلي ثول حياته. Barang siapa belum merasakan susahnya menuntut ilmu barang sejenak, ia akan merasakan hinanya kebodohan seumur hidupnya. عال علم كبير وإن كان حديثا. وعال جاهل شبير وإن كان شيخا. Orang yang berilmu itu besar walaupun umurnya masih muda. Sedangkan orang yang bodoh itu kecil walau umurnya telah tua. وأخبروني بأن عال علم نور. ونور الله لا يودى لأشياء. Beliau memberitahuku bahwasanya ilmu itu adalah cahaya. Dan cahaya Allah itu tidaklah diberi kepada orang yang melakukan maksiat. أطلب العلم من المهدي إلى اللهدي. Tuntutlah ilmu sejak dari buayan hingga liang kubur. أشليه نفسك يشلح لك الناس. Perbaikilah dirimu sendiri, niscaya orang lain akan baik padamu. أدوون عاقل خوار من صديق جاهل. Musuh yang pandai, lebih baik daripada teman yang bodoh. من قد سور إحسانه قد سور إخوانه. Barang siapa banyak berbuat kebaikan, maka ia akan memiliki banyak teman. من لا أبعال تسباني في عكافحي. هيهات أن يسلم من لسأتحي. Barang siapa memainkan ular di telapak tangannya tidak mungkin baginya untuk selamat dari gigitannya. إذا كنت في عقول عالي أمور مؤتبان. صديق لم توق الذي لا تؤتبه. Kalau kau selalu melihat aib pada diri sahabatmu, maka kau tak akan menemui seorang sahabat pun yang tak memiliki aib. اجهد ولا تقصل ولا تكون غفلا فندمة عال أقباء لمن يتكاسل. Bersungguh-sungguhlah dan jangan bermalas-malasan dan jangan pula lengah, karena penyesalan itu bagi orang yang bermalas-malasan.
الوقت أثمن من الذهب. Waktu itu lebih mahal dari emas. لن ترجع الأيام التي مدهوت. Tidak akan pernah kembali waktu yang telah lalu. الوقت كالسيف فإن لم تقطه قطعك. Waktu itu seperti pedang. Jika kau tidak memotongnya maka ia akan memotongmu. إن السيباب والفروج واللذات مفسدة للمرء أي مفسدة. Sesungguhnya masa muda, waktu luang, dan banyak harta adalah perusak seseorang dengan sebenar-benarnya kerusakan. وأيتنم أمرك إبان الشباب. فهو إن زعد مع السيب نقش. Pergunakanlah waktumu sejak usia dini. Karena ketika usia beranjak senja dengan bertambahnya uban, umur pun berkurang. الحياة كعالة ثلج. استمتع بها قبل أن تذوب. Hidup itu seperti halnya es, nikmatilah dengan baik sebelum ia mencair. افعل ما يسعدك فعال أيام لن تعود. Lakukanlah hal yang membuatmu bahagia karena hari-hari lalu tak akan pernah kembali. جاء ليس أحلى الشدق والوفاء. Bergaulah dengan orang yang jujur dan menepati janji. مودة الصديق تجزر وقت الضيق. Kecintaan seorang teman itu akan tampak pada waktu kesempitan. أمي كجعمة تحمل همومنا جميلا ولا تمثلنا إلى فرحان. Ibu selaksa awan, ia menanggung seluruh kesusahan kita, dan ia tidak menghujani kita kecuali dengan kebahagiaan. الهبات لا يموتون أبدا وإن دفنوا. Orang tercinta selamanya tidak mati, meskipun ia telah dikubur. قدمت تشاهد بسمة أمك فالحياة لا تزعل جميلة. Selagi engkau dapat melihat senyuman ibumu, hidupmu senantiasa indah. الأم هي الإنسانة الوحيدة التي قد تنسى أن تدعو لنفسها في عشلاتها لأنها تكون مسجولة بأداء أيدي أبنائها. Ibu adalah seorang manusia satu-satunya yang telah lupa mendoakan untuk dirinya sendiri dalam salatnya, karena ia begitu sibuk mendoakan anak-anaknya. تعرف قيمة الملح عندما نفقده، وقيمة الأب عندما يموت. Kita akan tahu betapa berharganya garam ketika ia sulit didapatkan, begitu kita akan tahu betapa berharganya seorang ayah ketika ia telah tiada. يسألني ما أجمل إثر لديك، قلت رهة أبيع في عمل عبي بدا ما أدمه. Mereka bertanya padaku tentang parfum apa yang paling wangi yang aku miliki. Aku menjawab, bau dekapan ayahku pada pakaianku. أمي النبوء الذي لا بنتحبين عال أثوي بديون مقبلين عال قلب والشدر عال هنون بديونها يغيب كل ذو من هلو للحياة. Ibu adalah sumber mata air yang tak pernah kering, memberi tanpa meminta balasan, hati yang penuh dengan kasih sayang, tanpanya hilanglah manisnya kehidupan.